dengan daulaw ni mardalan pamasumasyon siyang gyama. Di pasatuhatay pasupasunay. Tuhan at do parumain. Sibuan las nirohay na ulugabi. Hatubuan niya na atububori pasupasun ni bata. Di pertkenosong na. Taulahon ulaw batak. Ima. Di namar hula-hula boru. Ikaw mabuat Tuhan di godang dohita. Asang giat marhite ulaw ta. Di namar buat Tuhan di godang. Di pasu-pasu di bata hita sa luhut nama namar hula boru. Jadi nungay pe. Nungay pe di hamu nama lo nami. Gabi amang gabi. Tak kasih partikyanon. Nung marisok kami. Reading. Paparan niyo pong namin sito kamanurong. So kung nido boru bere ibebere namin sa luhut na. Nasa ang giat di pasu-pasu di bata hami. Dapat tatua hami itu akar na mangihu marhiti pasu-pasu ni di bata. Nungay pe songo padot ni na matua do. Asa gondang mula-mula. Ala marmula do nauli. Marmula do na denggan. Nungay pe parjolo alu-alu hokamu do tu amata di bata. Gabi. Mauliate madi hamuna malo nami nung madi alu-alu hoko tu amata di bata. Laos na bottom ma alu-alu amma muse. Tuak kasi tuan na torop. Raja na nidapot. Doho akka na tua-tua nami sa luhuna. Baik damang alu-alu honi. Balate madi hona malo nami. Gabi amang gabi. Nungay pe. Naing manotor mahami na marhula-hula bobu. So na nilok ni na tua siya jur mula-mula na siya jur mula jadi. Jolomar mula do dinna asaman jadi. Baik damang ma godang mula-mulai. Malate marihona malo namin numani baik ko godang mula-mula. Laos na botong mami ma. Dapat damang ma godang soba asamar soba hami. Kamata di bata songonido tu situan na torop. Marihona malo namin nung manibay ko pangiduan nami kodak soba ngamar soba hami tu amata de batado tu situan na torop adorak soba ngaliat tami tu hamuna parboruan nami akamang boru nami sa luhut na molobe olak kami jo ngaliat nyo nakahula-hula mon adong do patikian pasatong nami tu hamuan nong nate so ni maka amang boru ate aje nung ay pe dihitan na mardong atu asa mga liat majohita masisiu kanak kanamar maranggete. Jadi baik damang magodang liat jo di hami. Peparan dia pun nami. Sito ka maduro. Las di sompa hita. Tapar singka waktu. Makalian marmeme mahita marmeme.
paula te marituhata. Ala nung nga mga liat tita di ka na marangi. Jadi diho, anaha, doho to parumay song ni doho amarizal. Tung song ni penuang pabanan ni hami aka bapam. Dong atubum naro, siya pardamian, silima pungga sude. Tung song ni pe, siyang giat madipaso-paso tuhat tay. Pakyomwe ito akaulaw na uliat ni masirohon nami. Nang hami pe aka, bapam, doho aka dong atubum naro di son, siyang giat maditabay tuhat sa ni roha. Di hami ito aka rin na mangihut. Molo tungarong piya kaulaw na uli ka na denggan totong ma di bagasan sa ni roha itate. So kanima. Denung ay pe. Di hamuna boru nami. Gabi Bela tulang nami. Amang boru nami. Bere ibebere nami. Takasa paritik kayo. Nunga molo hami akahula-hulam. Nunga hupasa tami bebe nami. Jadi tungarong lalaw sidohon muna. Akahila doho to bere doho akamang boru pasata mi partikia tua muna. Kami pedo do maras ni roha. Do kami mertangyang tamat tarebata. Asang giat rumah tangga ni tulang kami naposon. Na tulang kami naposon di pasu-pasu Tuhan. Na do kami tangyang kami. Asa tordabo tanah dor na togu. Tulang kami naposon. Asa dapos sol dong istu-tuai. Asa tuba lala matuk tuba sikoru di dologi purba tua tulang kami naposon do na tulang kami on. Tubuh anak tubuh baru dongan nama tok saur tua ima tang yang ngami siap baru. Matutu. Jadi jelas ni roha nami raja nami tulang. Rodo hami manom padu pahamu. Tupe raja nami. Polar jari-jari 10 uduk si majujung. Las marohani rajai. Arong do hatani nama tua nama dokon. Dak sudah inna pudu ngatong nak pesusakot jadi balia. Dak sobdet sobao nak raja ni tulangi do ka ulai-ulai. Nape si benon ni tangannya anakon naso sadia. Jadi tung tangan marsoba kami raja nami ro las marohani rajai. Mula ti marihamuna parburun nami serek naroha do hamu akaburu nami. Na serek roha do huboto hami de ina di rohami. Molo pe songoni bahami pe akahula-hulam di otohoro da burjuro akahula-hulamon. Mula ti marohon nami tu hamuna. Jadi soni no aka hita boru aka paribakku. Molo lao mano bahula-hulai kon bues de iba. Saru pare songon nama dang robe tu turun dulu. Yang mulo sada rodo sapuru dah. Osdo rakusi. Kemana silas rohani ka ulah ta. Baik mabere. Ope padde nami. Silas ni rohanami di baga seperti kianon. Nang borhat do hami. Gabi. Do mano baka tulang kami do kule nami on. Pa borhat tami amang do uning-uning kami. Nai sai sane bae. Bae si bordo.
bani umami mere pokam makaulaw nami tulang nami. Amak saudara nami pokabuma hami anak kamu paurum naon kitang yang muna. Asa turamos nagaruk sanon nami tu akari na mangiut. Boy lehet banon patupan nami ngade pokamu akatulang nami. So ni mata nami tulang. Las marohan akatulangi. Asa si Ami saluna hula-hulam. Siang giyak ma dilion tuhat tadi hamuna hahipaso ni pamatang togan ni partodion. Dia akan aso tubuhan anak. Saya di pasu-pasu tuhat ma dohot na niulan ni tangap muna sinur na pinahamuna. Pasu-pasu ni tuhat tu akan na mangihut. Tu bisuk na mahamuna. Tu malona. Tu hamuna sa luhut na parboruan nami. So ni marohon nami tu hamuna. Aka hela dohot taong boru. Nuaing pe. Ami siya kulahulam. Nang Roma hami nang manabi-nabi hamu. Asa bersiap siap pita lau manabi-nabi pergelengot. Baro sangaruharo tulak pertikyan on. Alay dos doro kon jalot taro pasu-pasu set hula-hula ta. Das doro asi. Songonon tawain nata Peru pani danga pala sudi pehitakan ados marohat tadi si. Gabi, Molo tulang gabi. pa sudi ang hami aka boru bere hela nalau pasahato sabi-sabi tuha muna nong sudi mahami ate. Gabi tulang gabi. Jadi di hamuna malo nabi. Gabi, gabi amang, gabi. Ala nang Roma hami pasahato sabi-sabi nami. Tu pargelengon nami baik damang magodang na partusi. Ngaboira, taujungnya teh.
Ngabe tulang nga. Jadi Tulang hamuna malo nami. Alang asiko ulaw nami ni namar hula-hula boru. Paendamang mahasahata do sitio-tio ne. Gabi mang. Diha muna sa loop na hula-hula nami. Iro, termarbes Tulang kita. nami. Bola tulang nami, bola nanar nami. Alanong sikop raja nami. Tuan ikotong hubot nami. Goron nami mahamuna. Lubumi madi hamuna ulula nami marbun. Mangarari mahamu raja nami ngarari hami macakon haroro muna. Ha? Oh, car begini. Nuaing pe ala naing Roma raja ni hula-hula nami. Baik damang ma kodang naho partusi. Lau manomo-nomu rajai. Oras bari hamu raja ni hula-hula nami. Oras bari hamu raja ni tolak nami satu hula.
Gua bebas, pernah zaman, gua berjalan. Kalau mereka dong, sesuatu waktu, macam dua. Parjolo masih raja ini saya tinggal ingkada. Asa mangihu ano nga karaja ni hula-hula namin po siya. Dan di baiko nauli nadeka tu damang dohot si somoti tagang si tutu di batu duoko buru cumi tu natu atu aki toho maho tutu Haholong aku siro kapito tiki
de pamainan di Hanggiatan Manaparbuei Mau lihat mainan Mau lihat mainan Oh, maho
dias mahami na makulit. Mahulopin na makulit kami tari naman na ni hulit tujuluan nun. Nuaing hupasahat kami matusohon tuha muna si paguro din si panganan. Asa rohonon namin masongon hati nila matua. Asa si titi doon na si Gopa hurong lais ni Ruma. Tuksongon ni Pior Raja namin na buitar pasahat kami tuha muna siya matari batama paso-pasuna. Matutu. Jalan. Ya, jalan. Ido. Ton indah nalas na hubok kamyon. Suang songoni ma dekke na gajang. Asa gajang berita gawi gajang berita bu horas. Bigon nami hula-hula muna siya kamu salut na kamang baru nami. Dekke na mokmo. Dung dipangak kamu amang baru na baru dekke na hupasat kamyon. Lam tu hipas namu. Jalam lam tu mokmo na mahamotong tujulon nyaron di pasu-pasu Tuhan. Tung songonop penabu tarpatu pahami di ulota di Rohami tulangmu mabuan idahan las idot deke semudur-udur mangudurhon anak do boru mon bere tuang tongni diamu na dua selamat menempuh hidup baru mak songon hatani nama dua mas titik mas pengarawna otik sosadia natar buat tulangmu margana diak saya godang madihamu pinasuna Matutu. jalan Kaya temarakob. Pait tejo raja namin na tua-tua. Hami pe humoto hami do manggora. Asmarohani badam mula semarani hotadim tupahon amat tanamar tua debata dalang giat mabui sahata saudura kamu tujulan neron marhiti hita tengang nam yang giat di parumah tangga na pino kamu na mulai bagat telaron gabe rumah tangga nading ka kamu rumah tangga situron rumah tangga situ bohonan do situ boru jala rumah tangga namar habiarat tu debata meletuk pesona partupana beredo hoto itu orang namar tu sami alai di pas-pas tuata matu hipas na mangatonon dohornai mahatana sono ina matua si titik na tinopa golang-golang pengarahuna otik sesedia dah halas dekan nama ono pasatami di hamuna dua amat tedebata matong namanggohi paso-pasona atong sahat masulu tinu kutubo tiat toho matong dirodang di bulan di hamuna dua bere nami dok boru nami di nong takas majalo paso-paso pang saral peon pasatami dekan nama mo dekan studio tu hamuna lelek kamu mangulu sarut tu panggabian jala setotong di ramoti Tuhan Matutu. Dari pinasaat Dilas ni rohani hasuhuton nami di patupana si dado Tuhan si panganod do sinumon naung radi dia dopan nami pasu-pasu mo Tuhan makorho gugu na baru do haipason asa toto kami Tuhan margugu dinalaho mangulaw-ulaw nami tarlumobi mamuci pasangapo guarmu na badiainon disadario pe Tuhan tong do pasahaton nami ulaw no tutangamu asa mardalat di bagasan dame do holong nasiyokoinon saha tuna mangujungi Boru nami. baka mo Boru nami asa masuk juhamu. masuk. Lau marahadik ke. Asa panliok kamu akatu. Padara jangan. Katu inata. Jadi dihita rombongan perburuan teh terlumubi madi Boru nami. ula nami isona di pasaton dihamu lain hela nami rojo Maju. dua halak hela nami dua halak roamu suson asa pedalak kamu ikaw manganon Bawa kamu jaga itu itu perboro. Baim bajonyo maulunu dek Iya, iya, Tuhan masuk. nama dong atu. Yeah. Ino. Oh, abang pamali, bermesti rohana sadario, si sohot pinana
lihat pentas rohani. Unang bintang bulan kamu akan Segala jawab kamu para datang berbagi. Seluruh batu yang bersari bambu di batu-batu rohani. Waktu pesan dari api untuk hari yang satu dengan umurah. Jalan remoti hatari Tuhani. Nak porani, lagu-lagu ami. Sama non shouting. Ate bang. Molo hujo sini akan marang-marang to anak macai lele mo. Tuha molo matutusan. Opa muna na marang-marang di. Naman ko nung macai na tinggal to. Tuha marong hujo hon. Isiman sini akan anak-anak. Sa lipatan mo na. Matahari hari bisa. Oi, orang tadi sasudah. Oi, punya penroita, kamu hidup merodali kesada horo. Holako, ay holako rahasia. Satu rohani. Om macapar. Terus si baru nauli. Asia Tinuruni rasa Tuhan. Andian Maria tolong dirohani. Tolong dirohani. Om macapar ubesun. Diopung si nomor 2 no anak-anak na. Ima
Jasriun, Jasriun, Esron, Esron, Rendo, Asto, Esron, Marobong, sinulihu paluan, Tuhan ku say majuan, itu sorong kadong. Bisa ngayulari, nonton noke di rohati, ku pado yulari, jonok doi labuki, leleng. Jupri, Horas, Nahan, Nahan, Dedek, Asa romay tatuson, asa tapatu pacarata. Songonimba buah-buah dihita. Mau lihat ya? Neon gilirat tuboru nami dah. Sia tonga-tonga ni Huria. Ay, sa Akai ilo, sina Jabar Pangsi Seuto. Horbo. Ima diulau-ulas ni Roha. Napi na tupamuna. Patataw ma. Marite na paujakon pardongas saripion ni Nga. anak dohot boru ni Huria ni Tuhat. Jadi alang asa be tulong at tibut Tangyang ka nami di sa pasu-pasu tiga-liga. Tuhat tama na sida. Jo maupong tay sa tunga Gabi marwo. ripe si buat tua. Ripe si buat las ni Roha. Di tonga-tonga ni keluarga. Suang-suang nang di tonga-tonga ni nahumaliang tuak katiki naneng ro. Di pasu-pasu Tuhat tama. Di lota di bagasa sadarion. Asa marsangak ma di bata. Mual ni pasu-pasui. Marhite ulota di bagasa sadarion. Salut na adong na tajalo. Di tonga-tonga ni padalanan ni ngoluta. Holan sian de bata. Partano batuan. Ido na tajalo. Unang Barus, ya oke. Tu dongat tubuh nami karo mergana, dongat tubuh karo mergana. Karo tiga halak kamu. Jangan dong sok karo. Oke. Pasangan mabuse. Tu boru bere ni. Barus. Boru bere barus. Boru bere ni karo mergana. Boru bere karo mergana. Karo mergana kasahan. Along dope. Ma, asal pasangan tu akan hula-hula. Om Majabar diamu tulang sinaga, tulang nami sinaga. Tulang nami sinaga. Duli nung atong saya masay belga hujalo hami tuhor ni burutay. Alay songoni mahorwa adat ni hitahalak batak. Ikon adong do pasahaton ima songot titim marakup tulang ni hela nami. Di godang na hujalo hami sinamot ni burutay hahaduli. Di partikian na uli na din ganon. Pasahaton nami ma sinamot ni burutay tuhamu hahaduli nami. Otik sosadia pe sinamot na hupasatami haduli las rohamuna matjalosa jala mangido hami tuhamu haduli nami asa tatangyakon burutay do helatay gabi rumah tangga na gabion rumah tangga na ninggan gabi di hajol maon gabi di sinadongan sehat na sida di tonga-tonga ni rumah tangga na sinur ng akapahapanan jala Pangiduata tu Tuhan,
saya dijujui Tuhan tamaruhani nasida. Gabe parholong rohana sida nasihat Tuhan tai. Tuhita saluhutna namar hula-hula boru. Asa boy denggan dihita akan namar todong terlumu bima tu amang boruta marga manurung. Tung songono penaboy taparsatami hahaduli nami sinamot ni burutai las marohamuna. Asa songon hata si tua-tua ma sidohonon titin natin opamen na golong-golong pengaruh na otik sosadia fe na boy tarpatu pahami na lao si pasaton nami tuhur ni burutai tuhamu hahaduli nami amat tadi batama namanggo si pasu-pasu na buti mahatasian hami olate. Matutu para sidoli molate ma. Ano pa masih jalangan? Tuktohodo para sidoli. Hobar di padohame noksisada parhudulo kita dia mang boruta marga manurong. Anggiak matong tujulan naryon. Molo tung adong ngulaw di amang boruta si manurungon. Molo hamu di jolo hami madipudi. Jala molo tung kami di jolo hamu managabi di pudi. Imatadana noksisada parhudulo kita di amang boruta si manurungon. Posdorohan nami amang hahadu ang giduli di sinamok na pinasa menong atong las rohan nami. Nang lupa ho tutupabuan ng sisada boru hita. Di boru taon ima boru-boru marbonon. Jadi ala nima ang ma tujulan na ron. Lam tu sadana rohata. Di pasu-pasu tuhata. Jala dohon na ima tok sonok ina matua. Marhitehon sinamok na gudaw na kutalo hami. Bago na mahal tomatong niya. Gata di robian. Horas mahami hahaduli mo na lang takas majalo. Tangyang namin marlipagad na madiha mo na mga liyan. Matuto. Jadi songoni madiho bere. Diho boru. Manang boru ahape di alak bere ho doi boru na tulang. Takas do di bere ko bere. Takas do di bere ko boru. Di nauro bapa doho oma. Madapat to kami. Tulang ni. Bere nami on boru. Ima pabuan og sisada boru hami. Molo pe didok. Ang gidolin namion. Boru marbuk ko. Alay ang guhami mandok ko nito. Boru si mamora doho. Ima patari dahon. Marga marbu mana puna tubuh diho. Alay hami marga si mamora ma anggo painudun. Ito. Martangiak kami to matade bata. Anggiak ma di parumatanggaw ni hamuna 2 tujulon na riyon. Satahi sa uluak kamo masya holongan. Masya mina songolak pak ni gaol. Masih tukul-tukul at songot suha di rowian. Jalom masih dohon nami tuho ito. Atik tungadong tujulon na riyon. Pangalahon ni bera namion. Pangalakana. Nahurak pas di roham. So tuk pitor tubapa marga marbuk ko mga alu-alu. Diak kanahurang di bera ko. Di pangalahon ni bera namion. Pabuwa matuhami among mo marga si mamura. Jalapos dorhak ko manang di dia pe di bera ko marga si mamura. Jo mayamong mo. Pabuwa nong painuduk kami di hoday toda. Jadi di pasu-pasu hata mahamuna 2. Sa situ bohon anak situ bohon boru tujulan neron. Marhiti-hiti tangyang nami. Tupahon ni amat tanah martua di bata. Songone manang di lain nami doh di boto nami. Mula te madi Tuhan. Mula te manang dihamu itu. Totong do di bagasakai pasok pe. Molo pe adong. Nasay songon na buluk nung di roham. Alay mula te madi Tuhan. Tulus dulu tersedarion. Manang ahap yakan di roham. Pasak may Tuhan. Asa tulus sri. Nanay nga kasiulamu. Tujulan na rimada. Lay daw titora. Samar si calangak kami. Benda mangkot lang na ubar tu si. Satabi amang, amang raja mulung. Satabi mainang, dia sorry barang. Satabi dihaguna. Oh, tama-tama sahuda. Naratu pesta udu. Dia nak kamion. Lupa udu behami, kau perkoyo. Menjabut kau kamu, tulang di mengoyo. Salah hoka sahato. Binti marang kumam. Naratu jono kuna. Kalian kalolo. Duduk kamar tamu. Dulung di sebelah sungai. Di sana mati di maraku. Di
Bisa keria la kere Saya dong ibu rubi pulang Bisa keria la kere Lele kita mengolu Saya sahata Horas to. Horas na Horas na Horas na tutu Horas. Madapotok kamu amang boru nami, dohot na boru nami. Adong hubok kami son ulos na gadjang. Asa gadjang berita gabi, gadjang berita horas. Ulos na hafal. Asalam tu hafal nama, pasuk-pasu ni tuhat taparinggan basa calon muna tujulan neron. Asa taru lilas ni rohamu di parlelan ni ngulu muna. Ulos si torok rabu. Torok rabu ni ulos lebih utorok mapinok parmuna amang boru dohot na boru nami. Si orang nami amang boru. Iya boru nami opar mamon. Gudang dohurang na. Mangelek hami tuhu amang boru dok tu na boru. Di pajoni mabain amang boru dok na boru parumain. Alay holongi anggap mai borum sendiri. Acara cari imana na boru dah. Di Solo na api adong dohurang nyon. Acara cari itu akan nadinggan. Acara cari maka tahun akan nadinggan dok mar pangalahon nadinggan. Jala acara cari buan mar minggu tu tonga-tonga ni huriai. Songonope ulos na buitar pasah tami amang boru las maroham. Hata ni nama dua masih dohonon ador haduk tanggo ihot ni lobu ador hati ti tugo ni horbo. Saat ma amang boru on na boru ku saat tu na saruma tua. Patuku pahopu. Saat tu namar nini, saat tu namar nono. Eme si tabatua men na perlinggoman ni si borok. Debata masih leo tua dia amang boru dok ni na boruku. Apa luluhu mahamu di paroron. Asa saat men na sulu saat tu bortean saat tu tiga ras. Di ulotan di bagas saderon nunga di pasat tamu be anak nago tu hami hula-hula muna mar gabat cernor. Saat mamang boru dok na boru liling mangulu. Saat tu panggabian, saat tu parhorasan. Amang nama lo nami. Lama pasaton ulos sami bain kodang naho partusi. Ulos pasamoto Ulos na uling siga chang ratuho Nasahapo kumatu horai sila sabot Nasahapo kumatu hoi bidaribo Pagiro atu Tuhan Marhite-hite ulos pasamoto Pagi-yang marita-sita jala horas-horas Kalau pekeng sarunga tua hitabe Anak minum naga gelatu Boru pinwang be paru maindu Kasih ajuan hitari akara hula Kakure hitari akara hula neka Tambah sini tambah salisian Asa buyan dong. Meron ni hula-hulay. Matua muna, iboto muna. Pasahat ulos hela tuhamu. Tung songonope ulos hela na buitar pasat hamis yan. Hamis si matua muna. Las roha muna. Si donon nami tuho he boru. Ditika na boru. Unang bepay ngoti-ngoti. Harus ada perubahan. Di dalam perubahan itu untuk mencapai rumah tangga yang baik, yang langgeng, yang serasi dan sepadan. Dan sehati. Akan ahumurang tinggalhan masa lalu. Kedepannya dikejar. Kemana arah yang lebih baik. Jala pesakku. Ya ibu tokok kila gudang dohurang nada. Ajuat juhela. Jala dia karina nasal pupe. Ngahube ereng hamu. Sisa daroha do hamu. Jala diburu nami. Mololai i dohot ibu tokki. Si matuam doikan. Cukup saja panggilan dalam sehari-hari amang do inang. Alay molo di bagasan holong nasian atetemi. Anggap ma ito kodo lekon natorasmu. Natorasmu. Holong nasiat Tuhan ibaid di tonga-tonga ni remang katang muna. Asa selamat rumah tanggai merdala do denggan. Jala songonope ulus nabuy tarpatu pahami ulus na gajang. Gajang berita gabi gajang berita horas. Bigyon nami akas yung metua muna. Ulos na hafal. Asalam tu hafal nama.
Aka pasu-pasu ni Tuhan ta perdinggan basai calo omuna di tonga-tonga ni rumah tangga muna. Dung hupasahat kami uloson. Ulo si torok rapu. Ditang yang nami tu Tuhan ta perdinggan basa. Asa si torok pinopper hamu. Utorok si to rabu ni uloson pinopper muna tutulan nero. Sadarohamu jalados rohamuna. Marsia juan jala marsi pataluar roha. Ima si dono nami tu boru do tu hela. Jadi songono pe uloson boru do hela las marohamdah. Amang nama lo nami, lapas aton ulos hela nama kami, beda manggodang nahu partusi. Tinggal rumah boru Amina tua-tuamu Ainungan bero kapi Nanti nodo biro hami Borhat malo tiur malah kami Manang di diape marhuta muse Kalian rumah boru Hitam mardomula sia Ihutono munamai Helaku si yado pami Horas mago ulinang ni bimi Di hokoton diki di tupak Tuhani Tubuh malak lakaina Tubuh sekaru Tubuh anak koina Tubuh baru Asa malu gabamu di sarang sonu Mangalului nariko alani molu Sayhot maho di baik Horas Horas. Madar sisi sama tuam. Nang pola kecang nonang intina ikut tulon ada dua nomor. Ngolo perap hamu mamake las maroha. Omma madar hela tu hamu helada pasahat. Penasaran ni Tuhani Bisobon Horas. siramoni Horas. Horas Jadi Si Joy, ya pertubakan, oke. Baru bere mamuse, si Torus, nasian tuba. Isod dari mana? Molodang do. Gabi siandi, asa bersiap piada. Iya. Itor barbaris majo di son amat tipen. Si Markus, si Rizal, kami amang boru dot hamuna boru las rohamuna hatani si tua-tua masih dohonon ador haduk gatong tanggo ihot nyodobu ador hati ti tugu-tugu ni hormo saat ma amang boru dot na boruku saat tu nam saur matua patugu-tugu pahopu saat tu namar nini saat tu pan namar nono pasahat Pasahat. Itor jalang. Iya. ngabi amang boru Iya. Jadi songoni maka raja nami Asa raja hulan ni jutok kami. hula-hula. Asa diaka raja ni hula-hula nami saluhut na naneng. Kamuna. Iti kalau kamuna lain nami. Iman atoras dibawa, do natuto dibawa. Ise bapak muna buru. Mulai puk ke rumah tangga, ikalong do pikir aku sih. Sok soli ohela. Iti kalau buru namion, inang nadok papana. Ise ma inang muna i rumah tangga muna. Ale mulai yau madok tomo kehelakku dok boruku. Natoras muna ima boru nami. Bapak muna amat tamuna. Odo si peu muna no bega i rumah tangga muna. Molo bapak do inang pagi tubuh doi. Hasangabon. Yiro si bedo muna hela. Asa warong wi hamuso i bedo pamuna rumah tangga muna ule sadarion ipo kamu rumah baru mungkin sukses doha muna.
toga marputu si pangabu. Pampuri neta sori para berpasar bui. Tentu aku tanah bangkala sini tali rohana. Mas bogo marputu di goari hao jangan naik. Hey, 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 opura jasi toga marbu. Oput para sangat nata barikai. Hey, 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 opura jasi toga marbu. Oput para sangat nata barikai. Sihirnya kau rumah anak siang awas buah baju. Si bajana homa anak peko si bintang air. Nah hosta batalian na talu anak di situ gamarku. Si lupa kau ma anak siang kurat siang kui. Hey, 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 opura jasi gamarku. Oput tanah sangat datar baritai. Hey, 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 oput raja si pogamarku. Oput tanah sangat datar baritai. Harapir di sini dung nau masan. Akarik di kakara butuh monana. Anung maluk sami nucara marsan. Bapak ngeol di si baru namar baju. Harapir di sini dung nau masan. Akarik di kakara butuh monana. Anung maluk sami nucara marsan. Bapak ngeol di si baru namar baju. Itu doa nombor liha. Lagu akan bilagan nanti sukatu. Yang kosong orang bodi bagasan adat. Bagi Tuhan idara hauluana. Lau atu jamu lau mono. Bura waktu tu podo mati daringan. Ditolu isenali ipantung gorongan. Ikaw po di mana bari-baria. Lau aku jamu lau mono. Bura waktu tu podo mati daringan. Ditolu isenali ipantung gorongan. Ikaw po di mana bari-baria. Di sana mo ipao-mo-mo. Iyang ko sumano sumay berpikiran. Iyang ko sumano di hata dono-dono. Lagi boha hujan yang bergendut tarian. Lawa permean tua lama. Udu-udu doli-doli di pudiku. Udah kau italo cambarangan-angan. Orang donat sejalan ini biku. Lawa permean tua lama. Udu-udu doli-doli di pudiku. Udah kau italo cambarangan-angan. Orang donat sejalan ini biku. Dibuat mana pura siap tangan. Hora, horas. Sebenarnya sedih ya Tin ya. Sedih ya Dek ya, melepaskan Valentin ya. Kalau kami pulang dari Medan Dek, terus beres yang kau bikin semuanya.
Ini terus terasa semuanya deh berbeda. Kami harus berjuang, udah capek dari Medan. Terus kami harus beres-beres lagi di rumah. Padahal selama ini Valentin ada yang buat ngerjain semuanya. Tapi ya bagaimana mau dibikinkan dek? Udah waktunya kata Tuhan, kau ketemu dengan amang bau kami. Udah waktunya Valentin melanjutkan kehidupannya, membina rumah tangga yang baru. Yang mau kami katakan dek, terima kasih buat kebaikanmu selama ini dek. Masa mudamu kau bikin dek untuk menolong kami semua dek. Termasuk kami, kakak-kakakmu. Selalunya kau tolong dek. Jadi nggak ada yang bisa kami berikan dek. Cuma cenderamata kecil ini yang bisa kami berikan dek. Kiranya Tuhanlah yang membalaskan dek kebaikan-kebaikanmu. Kami berdoa supaya rumah tanggamu diberkati Tuhan. Iya. Berkat-berkat Tuhan melimpah untuk keluarga barumu ya dek. Terlebih-lebih lagi segera dapat momongan anak laki-laki maupun anak perempuan. Doakan juga Abang Mini segera sehat biar kita semua boleh bersuka cita. Jangan lihat dari besar kecilnya ya Tin ya, tapi lihatlah dari keikhlasan kami ya dek ya. Segera dapat momongan ya kak. Udah ditelepon dari rumah sakit biar jadi setabi madihamu raja ni hula-hula nami arong pangilihan nami mardomo do takas di motohamu nga langsung bebar rumah sakit lau mangalap nama di natua-tuai jadi asa unang pola panjang habi langsung ma Berjumpa dah bersama tua dah. Ikut kompak dah tu bersama tua baru dah. Jadi mularong nak hurang pun apa buat tua dah. Sahih pun dah. Nabak kaki mapeu dah. main musik. Triti sanggar binahi marion Gurdik nihai molo na boda Ay molo boda Ya bulat tula Bulat tutoru Matu matumba Ay molo boda Ya bulat tula Bulat tutoru Matu matumba Arong pasara Sinoli partada Dambar satabi Malu kumbaga Kasomong manu di wistilari Umosikosi dan parasoan Kasomong manu di wistilari Umosikosi dan parasoan
obat. Hayang nunggah hutahi bealu-alu jala hubege sada barita ala digate di sentrimo kame sidori murah tergoda ala digate di sentrimo kame sidori murah tergoda Happy Marbika sia sada pilih Mapa herora Hangala hora Kami ujuna Lasti ulaho Sumam nasomo Nati nokona Kami ujuna Lasti ulaho Sumam nasomo Nati nokona Tungagunang Titeki alon Doli-doli Naso terpake Hangala hora Ay nunca sipa Ngawing maralo Tuhan pada Ay nagtatabi Nabari boto Dohong berjalan Marsiti obat Tungagunang Titeki alon Akabawa Kau sipatino Hangala hora Ay nunca sipa Ngawing maralo Tuhan pada Ay nagtatabi Nabari boto Dohong berjalan Masih diobat Pulang kanina Sule deh sule Sule deh sule Oi dong amonge Sule deh sule Sule deh sule Oi dong amonge Moha Bandung dung bulung Dasongono Ilang dumahol daon Moha pasok bulung Dasongono Ilang padao daon Surle, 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 oi dong amonge. Surle, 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 oi dong amonge. Horas. Jadi si dohonon nami saotik nama ingot tamu manakin hata na pinasahan ni amang pendeta Tuhamu asa totok kamu marsi holongan di saleleng ngolumuna. Totok kamu seia sekata tetap berjuang saling mendukung satu sama yang lain dan burju marna tua-tua. Jala tong matutu tapangido mangido gogo hamu tutu hatai asa ditebay di hamuna pasu-pasu asa di pasu-pasu sudah ahana di ulah di tangamuna. Suang-suang ini asa hatop pamuna dililiti ador muna. Boti mata nami. Matutu. Gimana bay? Dek, kau sebenarnya nggak kerja dek, tapi kau nggak kerja gara-gara kami. Kami semua membutuhkan tenagamu. Dia kami memerlukan kau, kau selalu siap untuk kami. Jadi dek, ada pun sedikit yang kami kasih untukmu dek. Jangan kau lihat besar kecilnya dek, kau lihatlah keikhlasan kami dan abangmu dan kehadiran kami ya dek untuk saat ini. Semoga kedepannya dek sehat-sehat. Hato pamuliliti ador muna dek, tubuhan anak boruha muna. Songoni maha tasianau muliate. Ya, puji syukur kepada Tuhan karena sudah dipersatukan Tuhan kalian kan dek. Jadi seperti yang dibilang pendeta tadi, holong. Jadi itulah jadi pedoman kalian nanti yang untuk mengurus rumah tangga kalian. Jadi Valentin, terima kasih ya untuk pengorbanan Islam ini. Kau telah membantu kami. Baik dari Medan hingga ke Pekanbaru, membantu kami. Kiranya Tuhanlah yang membalas kebaikanmu. Tuhanlah yang memberikan imbalan yang
berikan Tuhan padamu. Jadi nggak bisa apapun yang kami berikan padamu, kiranya walaupun itu besar kecil ya, kau lihatlah. Bukan karena kami pelit, bukan kami nggak mau mengingat-ingat pengorbanmu selama ini, tapi kami, ya itulah kemampuan kami sekarang ini. Doakanlah kami abangmu, supaya suatu saat nanti kami memberikan lebih baik lagi padamu. Mungkin itu yang bisa kami ucapkan. Terima kasih. Rasa? Abu kira-kira? Pertama puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan, di mana karena kasih dan karunia-Nya kita dapat berkumpul di sini dalam keadaan baik. Yun, kau buju marsima tua dan kita anggap mak napuri doa mengburi sonon omak dok bapak. Dia bapak dengan dong. Dia anggap me sono bapak dan kita buju dah usuruh roh tu Jakarta roh. Tu dia pisuruhan roh. Dia berju dan kita dia dong pehulet doh sakit lain niau nak palai berek ko dan kita bereng mesen tulis ni roh aku dah bahagia mamu hatapamu dilihat dormuna dah selamat berbahagia Tuhan muda dua doh anggikku siriko jaga anggik kita manja doi manja perroha sada doi ajuda anggida homo menjaga ida tiba melihat. Eh. Masuk minat Ipsos Lokal. Bayar dengan piring kantu. Ikat kasih tanda dengan arah. Nafsu masuk minatnya. Masuk minat Ipsos Lokal. Bayar dengan piring kantu. Ikat kasih tanda dengan arah. Nafsu masuk minatnya. Coba membantu ibarimah buka pintu untuk saya. Sedikit kata yang kami hantar sebagai tanda cinta kasih. Masuk minat Ipsos Lokal. Bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Masuk minatnya. Hula-hula saluhutna. Ison ikon marsyat tusak kita. Di pangiduan ni amang boruta marga manurung. Sidohonon nami
Sude hula-hula sahali masuk mamuse. Jala molarong dope akar rombongan naso pasahat si pasahatonna sekalian masahali masuk dohot rombongan ni hula-hula. Pinasahat ma tuhamu hula-hula nami. Molahami tulangmu marga nadiak. Selamat menempuh hidup baru mabireda. Masih dohonon nami tu bereku. Jadi alani las ni rohan nami bere. Ibu kami do ibu tulangmu do ne ulus sitol rabu. Jadi asa songon hatan nama tua mah. Barte. Tubuhan lak tubuh sikorung didolok ni purba tua. Tubuhan anak do boru do ngamuna mai saur matua. Emma tutu. Amang par musik nami. Oh, serta bijo tulang. Atik wah depe adong naso pasahat ton raking. Nga sadaha tabi hamu. Unga. Damang ma nahobar tu si. Asia ko ito haholongan. Sa isagot mga butihan ito, dula martutukia, tulit ko na masira. Asia ko ito haholongan. Unang sira siya ko haholongan. Unang sira siya ho.
kira-kira acara musik itu hamu amang buru nami. Jadi mula tema dihamuna raja ni hula nami marga marbu songonia katulang nami saluna sude mahamu nau paduhami rombongan nasa tiga lingga. Mula tinututong dohonon nami tu hamuna raja ni hula uberi kami do balga ni rohamuna las ni rohamuna. Ima ni napasahato nakasilua tu ima tu helam doho tu borum ima parumain nami. Alani mula tigunak marohonon nami tu hamuna sino buti mahami. Jadi permisi majo kami aka raja ni hula ala na yang korau nami ma hula nami. Jadi di hamuna raja di hula nami raja isi mamora songoni do sihite songoni dohot bona tulang nami purba silaban songoni ma dohot samosir siahan songoni ma dohot di hula nami na marhamaranggi hula na poso pangalapa boru dia kanak nami. Sudah matehe hamu akan raja ni hula na nahu pakido kami nahu padoi kami. Asa sadi masuk maniak kamu raja ni hula mabereng marti. Alana molo lau mano guandong tetap dua itu guon di marga si mamora anong ya nakon na berena tutongan di begas. Alai pakiduan nami. Asa sadi masuk mahamu salu na raja ni hula nami. Takas do di jalo hamu anak kiringan. Jamita ni amang paditai. Imana gabi ojahan lao pakyo muna mga lugahon para rumatangga munay tuaka ari-ari na mangihud siyan hami opung muna marga purba dohonon nami iya si Maria di peot do hatay sure jala di pahusor-husor di bagasar rohana damita ni padita nakin ima pahusor-husor hamu lao mga lugahon para rumatangga muna tujuluan niya daon songoni masa ni hata siyan hami salut na margoar hula muna asing tulang si mamorandongan. Oke, son rohami saluna hula bona tulang sahat hula na poso mabuan ulus na gajang ulus si torok rabu ang dia mamarita gabe gajang umur muna torok nang pinopar muna balitang pagabe na dalu si taruan ari muna magabe nunga tung takas vidahami amu masih paulo bintang narumiri sop puna semua dilan ya purbatua bubuan anak kamuriris boru toro donga muna masa urma saha solo angon pa masa tulabuan nunga sabe hang majalo pasu laos mabayaran nego tula mo leleng mahita mangulu totong madi ramot itu amang par musik bae na hopar tu si bae Vamos e dois,
husuk gede jalan di dalam bintang liat semua soho itu pergaulan. Dina husuk gede jalan di dalam bintang liat semua soho itu pergaulan.
Tarsomoni doho hape Wargotina daun kale Tarsomoni doho hape Wargotina daun kale Dihamunak kamang baru nami lain nami boto nami asirohani Tuhan gabe nuni lumu dan libele silpan hamu dan zuhuta di mana dia pihak maringana tungna so jadi mahua semua marasat ni hata nami maka mola tehon na pinatu pamunanu lena dengan emang baru berkekenok ko pasah ma tuanggi ko pujosia pasekopon hata ni pasu-pasu sak kita mola te Ngabo hari jabu. Jadi ala neng tugut nama bere dohok boru disok kita sudena. Jadi di Hona Rizal tangi hojo. Do simanurung. Totoko mangiro to mata dewata madok mau liate. Dinang sikok nuaeng bere sipay duol. Anggia ma ito do tole. Marhite pangiro amu. Ditabay Tuhan mariho gajang ni umur. Dia kabino parmo dilihat bisuk, dilihat gogo. Toto mahotong mangiro to mata dewata song ni malay do ito. Jadi di Hamuna dua di Hobere do to boru. Anggo boru ngati bu hudada ala sering dibuat berok kutu jabu jala inat tanah hebelu hope dang nasaheli bi deho manang no habe ngadi boto parrohonna da vereda jerion ala nunga bisikop ingo ma pasu-pasu nanilian yamang padita naking do kahula-hula ima tiyo manang tu dia ho mangalaka ima baino mutu kok mudinaladit jala sulu-sulum dinahulu open waing romba habi tulang lo manuguho anggo na mamudai ho huwape ho budok ko peo martong di jauh beredan koruda atong dohonok kumamani puli hata ni pasu-pasuan asa mangapu merjula-jula siapa tu jula-jula nai bay mai tu tabu-tabu sudena hata pasu-pasu naung nilean yang kabat teraja lumobi na pinasaannya mata batita ape mai di barsabuamu tuat di baram jala pommu mai martonga di jauh atong amang permusik nami nai nami nama boru nami do bere nami bae ma musik nau bartusi iya kasihnya seperti sungai kasihnya seperti sungai kasihnya seperti sungai di hatiku mengalir di waktu hujan mengalir di waktu panas kasihnya seperti sungai di hatiku aku bikin suara oh Yesus aku bikin suara oh Yesus aku bikin suara oh Yesus nama Tuhan diutama Wow Yesus Tuhanku, iring-iring malaikat-Ku, berduduk dalamku, asa undang-undang di luar. Ku pasang hamba diriku, ku pasang hamba diriku, ku pasang hamba diriku,
Saatkan diriku menghimpun jatuh hati. Ku bikin suara oh Yesus, ku bikin suara oh Yesus, ku bikin suara oh Yesus. Nama Tuhan itu Tuhan, membuat Yesus Tuhanku, giring-giring malaikat-Ku. Kau duduk denganku, asal ulang-ulang di dua. Sahat selalu saya sahama, ku bangga biada, lale kita mengadu.